E por hasi petishon riba tres den tres forma pa un business coaching. E promé ta un coaching kiko ta business. Kiko, what is doing business. Ku bo ta un empresario òf ku bo ke bira empresario den sektor aki, pero bo no tin nada, anto bo tin haña un splikashon kiko ta business, what is doing business. Well, esei ta kosta 250, kual gobièrnu ta prikkel i duna un insentivo di $150, e empresario ta paga 100. E otro parti ta esun ku ora bo tin un kompania kaba, bo tin un pèrmit di negoshi kaba, òf bo ta bai hañ'é, pero bo no mester un business plan pa bai banko òf un otro instansia pa haña krédito, anto ta solamente bo ke un plan pa wak kon bo kompania ta den ehekushon, kiko ta riba papel. Dus kiko ta e prosesonan mas importante di bo kompania, anto esei bo ta delineá na riba papel, un manual e ta eigenlijk di bo kompania. Anto esei un business coach ta yuda bo skibi esei. Anto esei ta kosta 350, di kual 250 gobièrnu ta duna komo un incentive, un insentiva, i $100 e entrepreneur, e empresario. E otro ta, di ta forma parti tambe di business coaching, ta esun di skibi plan di negoshi. Esei ta echt di focus riba, por ehèmpel, un instansia ku ta fia sèn, anto bo mester skibi un plan, un bedrijfsplan, un plan di negoshi. Bo por bai banko, bo por bai credits, bo por bai noem maar op. Anto, ora ei e plan ta haña un otro karakter pa hiba bo, pa wak kiko bo idea ta transform'é, pa wak di e forma ei pa e empresario haña un fiansa. Anto pa skibi e plan aki esei ta kosta 450, di kual 350 gobièrnu ta paga i empresario ta paga $100. I si bo mira, Giancarlo, ku nos a keda den e range ku e empresario ta keda paga su $100. Dikon? Pasobra e empresario nos ke stimul'é pa drenta den e sektor agráriko, pasobra nos tur sa ku Boneiru ta floating, su ekonomia ta floating riba e parti turismo. I wak kiko Covid a dal nos aki, ku ki impakto Covid a ta riba nos sektor di turismo. Anto esei ta pone ku nos tin ku pensa riba un otro sektor, pa bora an pa bini ku un otro sektor. Awor, pa bo prikkel hendenan ta netamente te kosnan aki bo tin ku hasi. Anto e ora ei nos ta bisa asina aki mester tin sierto commitment tambe di empresario. No ta tanta leun patras anto man krusá kere ku gobièrnu ta bai fit nan duna nan tur kos. No, nos ke stimulá bo te kaminda nos por, pero pensa si ku tin sierto responsabilidat i commitment di bo parti tambe.